Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu, siyanibingelela ngesiphambano sensindiso ngegazi likaJesu elinamandla. Ulindo okhulumako ngwakankosi, ngisendaweni yaseFeni, ngisachubeka ngemfundiso egameni likaJesu. Ngiza kunxusela lokhu. Baba wethu oyingcwele, siyabonga amandla akho amakhulu. uNkulunkulu ongahlulwa yilutho Nkosi, sicela Nkosi yami nanamuhla uthole indawo kithi usiphilise ngezwi lakho nangomusa. uNkulunkulu uJesu, siyathobeka, isandla sakho asifinyeziwe kuba sikhulule Nkosi. Sithi akunachinga likaSathane liyawusebenza kubantwana bakho, ngibangcwelisa ngegazi likaJesu, ngibangcwelisa ngomusa wakho Nkosi, uNkulunkulu wokulunga, uNkulunkulu wokuthula noxolo nothando. Siyabonga Moya Ingcwele, sicela Nkosi yami nanamuhla uthathe indawo kithi, leli vangeli lifinyelele kubo bonke abantu, libaphilise ngegazi likaJesu kuze naphakade, amen. Bazalwane, malibonge igama likaJesu. Siyachubeka nanamuhla ngeimfundiso zikaNkulunkulu. Kule imfundiso ezindlulile kukhona la ngike ngathinta khona indaba ye spiritual cloning, indaba ejulile lena bazalwane. Spiritual cloning, ukuba nomunye umuntu onjengawe kamoya. Ikhona ke lento lena ijulile. Khumbula noSathane uimitator into eyenziwe uNkulunkulu, abesayiguqula ayenze ngendlela yakhe ukuze izosebenzela umbuso wakhe. Kungakho nakuJeremiya 1:5 futhi uNkulunkulu, Jeremiah, ngikwazile ngaphambi kokuba ube yihlule esibelethweni sikanina, ngakuhlunga ukuthi uyaba umprofeti wami. Yabona, kukhona lathi khona, I set you apart. That setting apart kusho ukuthi umhlunga kokuningi. I set you apart, ngayibeka ngithi I set you apart from many people, kodwa ngakhetha wena. Kodwa ngendlela uyifunda ngalo lezi izokutshela ukuthi uJeremiah uthi uNkulunkulu ngikwaze ngakazalwa, ngakubeka ukuthi uzoba ngowami eceleni ungakazalwa. Imfihlo ke nayo leyo egameni likaJesu. uSathane kuningi akwenzako to clone us. Khumbula uSathane is a master of deception. Kungakho nakuMathewu 24 inkosi uJesu kuyakhuluma kuMathewu 24 verse 4 yathi ningadukiswa, abaningi bayofika egameni lami bathi mina nginguKristu. Khuluma ngento enjalo. Noma ufunda uMathewu 24:24 uthi esikhathini esizako kuyawuvela aboKristu bamanga naboprofeti bamanga. Uthi uma kwenzeka nalabo abakhethiweyo bangadukiswa. So the greatest weapon kulama end time yi deception. So nibusisekile mangabe we are able to unmask deception kaSathane. The veil, curtain liyasuka kithi, unmask ama plan akhe. Inkosi nibusise. uKristu ukhulume nangaye wathi kuyofika aboKristu abaningi. Kukhona abantu asebake baya ezweni likamoya, abanye baya the way in the world of Tartarus, the world of Pandemonium, maningi lamazwe, the world of Hades and Hell, Sheol, maningi lamazwe, ama different kingdom. Kukhona abanye aseke basebenzela Sathane, uSathane abatshengisa ama false Christ. That's why kukhona nezinkonzo ezithandaza phansi kwe false Christ. That's why kuneyinkonzo othola ukuthi kuneyithombe ezibekiwe bathi this is Christ, this is Christ, khona this is not the real Christ. So uKristu naye lapha kuMathewu 24:24 ukhuluma into enjalo, uthi bakhona aboKristu abamanga, bakhona abantu abamikisa ezweni kamoya, abanye they were deceived by the devil, badukiswa uSathane ayobatshengisa aboKristu ekungasiyibo, enzele ukuthi baqhubeke basebenzele yena. So uma bekhona ukuklona uKristu spiritual, kangakanani wena uphila emhlabeni? Uma bekhona ukuyivusela aboKristu bamanga, kuvuka ama certain kind of spirits, kodwa athathe i-imitation kaKristu. That's why noJona kuJohn chapter 1:4 la kasifundisa khona nge-antichrist, athi hlolani bomoya, akhuluma nge-antichrist. I-antichrist. Umphika uKristu, kodwa umphika nje uzoba nesimo somuntu ongathi uKristu. Malibonga igama likaJesu. Khumbula, uSathane usebenzisa i-deception. Maningi amavesi eBhayibhelini akhuluma nge-deception. Naku Revelation 12:9 likhuluma ngoSathane, inyoka endala, umkhohlisi nomdukisi wezwe lonke. Noma ungafunda ku-1 John 3:7, kukhona lathi, bantwana khona abancane, makungabi nomuntu ozonidukisa. Owenza ukulunga ulungile, owenza kaSathane ngokaSathane. Noma ungafunda ku-1 John futhi ku-chapter 5:19, liyakutshela ukuthi lonke ilizwe lisebumnyameni, the whole world lieth in wickedness noma in darkness. Likhuluma ngawo lama plots nangama deception, ama deceptions kaSathane, okuyisikhala asisebenzisako. uSathane ukhona ukudukisa izingilozi ezaziphila in the presence of God, so into confident ngayo leyo. So ngithintile lokwama clone, spiritual cloning, ukuthi kuyenzeka njengoba sikubona physically. Amanye amazwe angathi more advanced, njengabo USA, njengamanye amazwe kule kubo Europe, njengoba ubabona, into spiritual le isuka from a spiritual realm. So thina sesike sakhona ukukuthola lo spiritual, ukuthi umuntu, there's another you of your kind. Angidlule lapha egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, kukhona la ngakhuluma khona izambulo, ngiyabona ekonyakweni odlule ngikhuluma, uNkulunkulu angibonisa isibonakaliso, ngibona isilwane esikhulu sihamba esibhakabhakeni, sichamuke east ngokwe geographical setting noma ngokwe compass direction e-east. Mawufunda kahle noma ungafunda ku-Genesis chapter 4, lizakutshela nokuthi uKhayini akhathi asuka phambi kobuso kaNkulunkulu, wahamba wayohlala ngasempumalanga, waqala khona izwe lakhe empumalanga. So ngasibona lesibonakaliso ke, ngakhuluma, uNkulunkulu angivezela izinto eziningi nezifo, ngakhuluma ngalezi zinto lezo, kukhona on record. Ngakhuluma futhi nange human sacrifice i-east. Ngiyacabanga ukuthi abantu, mawubuka i-compass direction ngokwe-geography, izokutshela ukuthi ingakuphi i-east. Sizama ukukhuluma izinto ezinjalo, kungasi i-east yodwa ke. This what I'm talking about is not limited to ukuthi east kuphela. Maybe other countries are involved, kodwa nje ngisabhekise kuloko engakubona. Sakhuluma nge-human sacrifice kakhulu, abantu abamnyama kwathiwa funa siyikhaleleni, sikhale kuNkulunkulu, the black race, ngoba sabona labantu abakhuluma ulwimi olungaziwa, ngibeka kanjalo, beza solo bangena kancane, njengoba nibabona ezweni lethu bangena. Ekugcineni black people were sacrificed. Mangothi uyabuka manje, this is what is happening. Bantu abaningi, bantwana bayafa, people are dying from ukudla nani nani. Lokudla lokhu kuhambelana nama spiritual substance athile afoma, a-constitute what we can call ama poison athile. From the poison ethile a-constitute what we call ama virus. From the virus a-constitute ama disease athile spiritual. Konke lokhu kuma birth pains, kuma symptoms of what is coming. And njengoba sibona abantu bethu bafa ngalena ndlela, it's i-human sacrifice is not a mistake, because amazwe amaningi, they have pledged alliance noma they are working together noma they have surrendered to the Antichrist. Kukhona abantu abayazi imfihlo ka-Antichrist. Amazwe amaningi, they have pledged, balimisa iflag le-Antichrist. So amazwe amaningi alwela i-global dominance, alwela i-wealthy economy noma beyiphi mineral. And we all know ukuthi uKristu wakusho nakuJohn 14:30, wathi, "Angisewukhuluma okuningi, kodwa uyeza umbuso walelizwe." Matthew chapter 4, sambona makalinga uKristu, amtshengisa ama kingdoms emhlabeni. Ama kingdoms nowadays, they can represent ama nation, countries, you see. Now amazwe lawa, amazwe lawa, njengoba niwabona nawo afuna umnotho ala South Africa nakuphi nakuphi. They are after money and the economy, and basebenzela economy yabo. So along the way human sacrifice is taking place, and those countries, they are in alliance with an Antichrist, because iningi labo abakhonzi Jesu, abahambi nesiphambano, abahambi nensindiso. And the more they are dominating, taking over ama-territory kancane kancane, the more ba-introduce ama-altar ahlukahlukene. Kungako noNkulunkulu isizwe saka-Israyeli wayengafuni ngaso, asibuka njenge-bride yakhe, njengoba buka ngale ibandla manje, angafuni lutho ngebandla. So ukhana ukuthi esizweni saka-Israyeli kugcine sekuba nalento abathi intermingling. Abakhuza ukuthi ningathatha abafazi kuma-Canaanite, Amorite, Assyrian, the Moabitans, all these ama-Perizzites, all these nations that were enemies to Israel, were enemies to the cross of Christ. Khumbula, uIsrael kwakuyisizwe sesithembiso for the birth of Christ, you see. So even now siyabona ukuthi this nation, they are not conforming to our belief, azikhonzi uKristu. So angeke ngisaya khona kakhulu ke la, but it's already taking place: human sacrifice, different altars, intermingling, ekugcine kuzaleka abantu esingabazi ukuthi bahloboni labantu, nabo bangazazi identity yabo. Ayikho into ebuhlungu nje ongazazi identity. Angidlule lapho, Nkosi ngibusise. Ngeke ngaphinda in a sublime vision, ngabona ngale east, ngabona into engathi mafemi noma ma-factory. Wase umoya khona ukungitshela, noma le vision ingazange yalast isikhathi eside, but I had an understanding in me, an impulse of understanding, ukuthi lento engiyibonayo imayelana nani. Kungathi mafemi nama-factory. Part of the plan of the Antichrist is to intensify slavery to the black people. Ngiyaxolisa, ngishumayela intshumayelo segregation, angilethi izambulo ze-segregation, but ngithi abantu ababuye esiphambanweni segazi. Njengoba nibona kune-revival even in our country, in our neighboring countries, in our continent, is because uNkulunkulu khona akuhlelile ngathi ukuthi we need to rise, seyisikhathi. So mangibuka lapha, ngakhona ukubona amafemi nani nani, amafemi a different, noma amakhampani, amafemi nani nani, kwakhiwa izinto ey'ningi kakhulu ngale east. And some of these things, iplan labo is to get abantu abamnyama. Ngaba ne-understanding ethi kuzofika isikhathi abantu umsebenzi uba scarce eSouth Africa ngale ndlela ukuthi abantu bagcine bayosebenza emafemi kakhulu ngale, and they are going back to slavery. They will be sacrificed, they will be killed kuma-ritual nani nani. It's taking place kancane kancane, bazalwane. We must be strong in the Lord, go back to Christ, go back to our roots, to God, siqale kabusha, silungise indlela zethu. So a lot is happening, bantu kufuneka bagcine enkosini. Even if ubuka manje impilo esiyiphila manje, mawuthi uyayibuka ngendlela enzima ngayo, ngeke ngafunda incwadi kaExodus chapter 1 from lapha ku verse 7 and 22. Mangibuka abantwana bakaIsrayeli ngendlela uJoseph uthi masekahamba emhlabeni nabafowabo sebangasaphili, lenkosi lo Faro wangena lapho. uFaro bekangabazi abantu abama the Hebrew people, ayikho i-agreement bekanayo nabo, you see. And labantu bebasebenza phasi kwalo koFaro during that time, baye enkosini, bafike bamtshela bathi, "Buka, abantwana ba-Israyeli baya-multiply, the Hebrew people bazoba baningi. The day izitha zethu zihlasela, bazongena kanye nezitha because they are not one of us." And abantu, the Hebrew people, uNkulunkulu wabapha the power to multiply, the potency to multiply. So that's why lapha kulesa sizwe, even though bebahlukumezeka, bagcilaza, but they had that creative power to multiply because God blessed them so that they may infiltrate the whole world and dominate, take over the world, you see, ngoba bayisizwe sakhe esikhethiwe mawulifunda lencwadi. So mawubabuka lenkosi, that king took a decision ukuthi labantu laba, make them work very hard, bangazoba even nesikhathi nabakhosikazi babo, bangazokhona ngisho ebusuku to have time with their wives. Let them work like slaves, badinwe ngesikhathi, ngaso sonke isikhathi, you see, bangazoworship uNkulunkulu wabo, bangazokwenza ama sacrifice, bangazohlabela. And labantu laba bathola istrength nabahlele emandleni eNkulunkulu wabo, bathola istrength nabenza imihlatshelo, ba-observe ama-ceremony athile angcweliswe uNkulunkulu, bebathola istrength. But le system yathi, "Let them be slave." Uma uyibuka even isystem yamanje siphila kanjalo, some of us, we are working very hard, kunzima kakhulu. Abanye abantu baze baqashwe nangesonto. So we are working like slave, siphilela ukuya emsebenzini, sibuye, siphilela ukudla. We don't have time. We are always tired. Imizimba ihlala ikhathele. There's no time. We are distracted, stressed, sinama worries amaningi. This life uyayibona ukuthi is a battle, is demanding each day, and uSathane uyazi ukuthi uma siba weak, the more siba weak spiritually, siba weak ngokwe-mental capacity, siba weak ngokwe-spiritual alignment, siba weak in faith, the more will fall trapped with deception. Lekhathi sidukiswa, sizoduka vele because we are weak, we cannot stand. So that's why ubuka lama systems esiphila phasi kwawo ukuthi anjani, and abantu abathi bafuna ukuphila kahle kulesi sikhathi samanje, they submit their souls to the 666 system. Malibonga igama likaJesu. Ngakho sizovuselela abantu ukuthi baqine eNkosini. Ngifisa ukukhuluma nganayi izambulo nazo egameni likaJesu. Sikulesikhathi, bazalwane, ku Revelation chapter 13. Revelation chapter 13 ukhuluma ngezilo ezimbili. Mawufunda lapha ku verse 1, 13:1, kunesilo esakhuphuka elwandle. Mawuphinda uqhubeka, isilo sokuqala leso. Lesilo lesi masikhuphuka sizo introduce i-666, sizo introduce i-system abantu ekufuna baphile phasi kwayo. Maningi amakholwa ke adidekile nge-666. Some of them bathi i-666 izobhalwa enyameni vele, physically, so like a tattoo. Some of them bathi ku spiritual, some of them abanayo idea. Angiphikisi lutho, bazalwane, angisho ukuthi futhi ngazi konke, but ngicela ukukhuluma from a spiritual point of view. Malibonga igama likaJesu, because kukhona ukuthi izinto sizibuke physically kanti zijulile. Now mawusibuka lesilo esirise kokuqala, uboyibuka la ku end time wars, abantu abazo akufuneka ba rise, ama saint, amakholwa. The saint must rise. Kodwa according to umbhalo we-Revelation 13 from la ku-7, liyasitshela ukuthi isilo sanikwa amandla ukuba silwe nabangcwele, sibanqobe. Isilo sanikwa amandla, it was empowered, and lesilo sa empower nguDrago, the devil. And lesilo lesi system, bazalwane, akusiso nje isilo esiphysical. Part of it system, part of lesilo yini? Technology, i-beast. Le technology esinayo is the beast. Kunezinto esibuka ngathi i-advancement, sithi development, kanti is a beast, and i-development yethu ithatha i-shape of a beast. That's why nalezi zinto lezi ezakhiwayo, whether imoto, ma-flat, yini yini, uma ungathi uyakuhlola kahle, i-inspiration behind these things is from the image of the beast. So lesilo lesi kuthiwa sanikwa amandla ukuthi sinqoba amakholwa, sase sinikwa amandla phezu kwemindeni yonke nabantu nezilimi nezizwe, lesilo lesi. And lesilo lesi sizo-introduce yini? I-666, the mark of the beast. Mawuyifunda futhi uyifunde lapha ku-15, kukhona isilo sesibili esarise, lebe siney'mpondo ezimbili. Lesa siphuma emanzini, siphuma emhlabeni, sizo empower the first one, the power of the first beast. Sizo empower ukuthi abantu abasikhonze ngenkani isilo, sizo empower even the image of the beast. Lezi zinto lezi spiritual, bazalwane. Some of le image, yabona uma sikhuluma nge-image, that's why no-Isaiah, ngabona Isaiah 59 ukuthi isandla saNkulunkulu asifinyeziwe ukuba sisize, indlebe yakho ayikho lukhuni ukuba izwe, umane ububi bethu, bese yakhuluma nezono zethu, ububi. You see, i-image, because thina makholwa kunento efuna siyazi. KuGenesis 1:26 lithi iBhayibheli, wathi uNkulunkulu, asidala abantu ngomfanekiso wethu, in our image. Likhuluma nge-glory of God. So the moment senza okukaSathane, 1 John 3:6 kuyale kubo 8 lithi owenza kaSathane ungokaSathane, lo commit isono ungumntana kaSathane. Kusho ukuthi manje une-image kaSathane, you see. So part of le beast, lesithombe se-beast, some of us masingahlalanga kahle eNkosini sizoba nani? Ne-image of the beast. Because of what? Sizobe silandela imisebenzi ye-beast. Some of le misebenzi silandela ngokwe-technology, silandela ngokwe-lifestyle, silandela ngezinto esizamukelako, you see, esithi kunormal zenziwa abantu, kanti we are accepting the image of the beast. So the image of the beast ayizi yodwa. Once waba nale spiritual image of the beast, une 666 kuwe, because the 666 is the number of the beast. Kungako lithi iBhayibheli, ningathandi izwe, ku First John, ngoba ezweni khona konke lokhu, inkanuko yenyama, the pride of life, iyakubala konke lo, the lust of the eyes, you see. But le beast introduce system ethile esithi ni development, esithi leisure, pleasure is lifestyle. Sine image of the beast, senza salandela le lamandla ayo. And lesilo sesibili esivuka la ku Revelation 13:15 yiso esizo empower abantu ukuthi basikhonze ngenkani lesilo, bayithathe ngenkani. And lithi iBhayibheli, laba abangeke balithathe, abangeke balandele the system of the world, they will be killed by this. Bazobulawa, babulawe lesilo lesesibili. Malibonga igama lika Jesu. Futhi lapha ku 13:7 kukhona lithi khona, ku-8, 13 7 and 8, lithi bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni, wonke amagama abo lingalotshwanga encwadini yokuphila. You see, bonke laba abangabhalanga in the book of life bazoba nale image of the beast, bazoba ne 666. So one way or another, amakholwa uma azoconforma to the things of the world, already bane image ye beast. Once baba ne image ye beast, already bane 666 in their forehead and already they are part of the Antichrist. Malibonga igama likaJesu. Kungako uma ufunda kahle, bazalwane, nizwe lemfihlo, uma ufunda kubase Efesu 1:13, kukhona la likhuluma khona ngani? Ngeseal of the Holy Spirit, uphawu lomoya engcwele. And lo phawu lomoya engcwele bathi libekwa kuphi? Emabunzini abantu, in the forehead. And ne mark of the beast izobhala kuphi? In the forehead. Forehead is part of the face. Angifuni ukuchaza kakhulu ukuthi ku forehead kunani, kune third eye ku forehead. Abanye bayakholwa kiwo, abanye abakholwa kiwo, but there's something mysterious about i forehead, ibunzi lomuntu. Kune energy, kune power, kunani nani, angeke ngichaze namuhla. Abanye baney'nkolo zabo ey'hlukene, even e-East baney'nkolo zabo ey'hlukene, nale kubo-China baney'nkolo zabo ey'hlukene about these things, so angeke ngichaze namuhla. But khona la kubase-Efesu 1:13 khuluma ngani? Nge-seal of the Holy Spirit. Uphinde uhambe futhi uyofunda uRevelation 3:7. Revelation 3:7, kukhona ingilozi kaNkuluNkulu. Le ngilozi ezine zazifuna ukubhubhisa umhlaba nemithi nako konke uwayini emhlabeni nabantu. Kwaba khona ingilozi ephakama-ke, ingilozi enani enophawu kaNkulunkulu, yabakhuza, yathi, "Mani kancane," yathi, "Silindeni simakhe bonke abantu baNkulunkulu nge-seal of the Holy Spirit," i-seal of the Holy Spirit in their forehead, uphawu lomoya engcwele in their forehead. Sesiyazi ukuthi abantu abanomoya engcwele funa bahambe ngesimo sikamoya engcwele. So bakhona abantu abazorefusa izinto ey'thile, kufuna baziyeke nanani, kanti ba-adopta the image of the beast. The image of the beast ihambelana ne-666, whether ibhaliwe ku-physical, but spiritually une-image ethile. KungaNkulunkulu wathi, "Angenza umuntu ngomfanekiso wethu," wenza ukulungu nomfanekiso kaKristu. That's why kunabantu ababili esicala ngabe eBhayibhelini. Isono masuka kubazali babo siya kuKhayina. Mawumbuka uKhayina noAbela, banama representation angafani. Abela is the representation of Christ, Khayina indodana yokwelahlwa, you see, the betrayer. That's why wahamba apart from God, wayoqala impilo yakhe, you see. Ama representation lawo spiritual. And bakhona abantu who are reformed la mhlabeni through the blood of Abel, abayilineage kaAbel, bane image yokulunga kaChrist. uAbel urepresent uChrist. So bonke abantu abahamba ngomusa kaChrist ba representa yini? They accept the image of Christ, the image of God, you see. Abantu abalandela the world system, balandela izwe nako konke kwasezweni, baba ne-image of the beast ngabakhe. So amakholwa afuna acine kuze akhona ukulwa ne-world system enkosini uJesu. Kungakho-ke, bazalwane, noma ufunda uRevelation 14:1, kukhona la likhuluma khona ngamakholwa, lithi kukhona laba ababhaliwe emabunzini abo, babhalwe igama lani? Lendodana yomuntu, the name of Jesus and the Father, who is God Almighty. Inkosi nibusise. Ake ngidlule ke lapha in the mark of the beast. Mawufunda lapha ke 18, lithi, "Ngakho ke onenqondo, ukuhlakanipha, onenqondo makabale isibalo sesilo, ngokuba siyisibalo somuntu, nesibhalo sakhe singama-666. Inkosi nibusise. Angidlule lapho ke, bazalwane. Inkosi yomusa. Kukhona into efuneka siyinake, bazalwane, la ngaphandle. Like lathi izwi likaNkulunkulu, as much as abantu bayitshela ukuthi bazokhona ukurefuse the mark of the beast, but kukhona izinto ezizosetshenziswa ezima weapon ukuconnecta abantu to ukuba influence inqondo ukuthi bacabange ngenqondo ethile, so that makuqala ku-unleash i-antichrist, bayiworship noma the mark of the beast bayi-accept nje reasonably. So ngicela ukukhuluma nganayo into naye. Inkosi yomusa inibusise. Lezi zinto lezi zijulile, bazalwane, angeke ngingene ku-scientific part yayo, but ngikhule nginokuqonda ukuthi kunalezi zinto abayibiza ngama-wave, abayibiza ngama-brain wave. Ama-brain wave izinto ezingabonakali, but ama-impulse noma ama-electrical currents athile ashaya la ngqondweni yakho bese ayehlela emzimbeni wakho kuma-nervous system. Mina ngikhule ngiqonda-ke lento ye-brain wave, ngikhule ngiyiqonda lento le, bengazi ukuthi kunama-wave la ngaphandle, kodwa ngingakajulanga. Kungako lithi iBhayibheli, uma ulifunda kahle kuMathewu 6 nakuLuke 11, inkosi mayithanda sithi, "Baba, mayenzeke intando yakho emhlabeni njengoba yenzeke ezulwini." The will of the Father be done on earth as it is in heaven. Abantu abasezulwini ba-connected to the Holy Spirit, lento njenge-network, baconnectile automatically, so kulula for bona ukuthi benze ini? Intando kaNkulunkulu. But emhlabeni, uma singaconnect to the Holy Spirit, noma singaba nayo, singalifunda iBhayibheli, but masinganaso the Spirit, the Holy Spirit, ngeke sikhona ukuconnecta. Le Bhayibheli singalifunda, kuyohlula lokhu la ukuthi sikwenze. So kungawo lithi iBhayibheli, nasemhlabeni ayenzeka intando kaNkulunkulu. So lento lena le ama brain wave isebenza njenge network ukuthi uconnecte kuphi. Ngikhule ngiqonda ke lokhu, that's why kwesinye isikhathi ngiyakhona ukuthola ama inspiration athile, kufika i-idea ethi thandaza, kufika i-idea ethi awukuworship, awukuhlabelele. Mawuphila ngokukaNkulunkulu ke emhlabeni, uyaconnecta to le wave kaNkulunkulu, uzokhona ukureceive ama inspiration abuya kuNkulunkulu. Sengihambe ngakuthola ke mina, ngiyakhona ukuthi boma 5 hours ngiconnectile kule wave kaNkulunkulu, kukhuluma nje la kimi, ngibhale phansi njengoba nibona manje ngikhuluma ngalezi zinto lezi. Ezinye ngiye ngingaboniswa zona nje, ngizizwe engqondweni yami nje zikhuluma, kube ngathi my imagination, imizindlo, ngisuke ngiconnectile. Sometimes iyangenza throughout the night ngilahlekelwe nje ubuthongo kuze kuse nje, solo liphenywa iBhayibheli, kuphenywa, ngitshengiswa nje izinto ey'ningi. Kwesinye isikhathi sivele isithombe, isikhathi aziveli, kuyakhulunywa nje, kuyabhalwa, kuyakhulunywa, kuyabhalwa. Kwesinye isikhathi ngiyavuka ngibhaleke. Ngikhule ngiyazi ukuthi kukhona into engama-wave, ingathi ima-rays nje, ayibonakali, kodwa iguqula isimo sengqondo somuntu, abanye bapha ukuhlakanipha okuthile. Now there's a spirit that have risen. Le spirit esirisile lesi sile ku-galactic system, ama-ancient spirit lawo aku-galactic system le kubo-Andromeda. Some of these spirit basibiza ngo-Andromeda, sile ku-galactic system. Siconnecta njani nabantu le spirit? USathane ufuna ukubhala abantu i-666 ngenkani. Le spirit esile emkhathini, u-Andromeda, siconnecta nabantu through ama-brain wave, sithumela ama-wave athile. Angazi ngayibekisa njani lento. Kukhona abantu abaye bangena esibhedlela, baye bafakwe lezi zinto, ama-drip, enye engawathi ifaka la ngqondweni. Lento ungayibuka nje physically, ikhona e-spiritual econnecta ney'ngqondo zabantu, ibenza ukuthi bacabange ngendlela ethile, babe nomqondo ekungasiwa uNkulunkulu. Kungako mawubuka ama-movie njengabo-Residential Evil, ama-movie anjengabo-Residential Evil, ubona bonke labantu bangamazombi, bonke banikelwe igazi, bonke they want to kill ngesikhathi esiyi-one. Kuyakutshela labantu laba ingqondo yabo iguquliwe, ba-connected to something diabolic and evil, then they are transformed. Kungako iBhayibheli lapha ku-2 Corinthians chapter 4:10 lithi iy'khali zethu asizo zenyama, kodwa zimandla kuNkulunkulu ukubhidliza iy'thibe ney'hibe nayo yonke imicabango leyiphakamisela kumazi uChrist, imicabango eyiphakamisela kumazi uChrist. You see, likhuluma about a warfare of the mind. So uSathane, that spirit iconnecta nabantu through the mind, but if ifinyelela kanjani ke manje lula ebantwini? Let me tell you this. Le spirit si-connected through i-cellular network. I-cellular network, njengoba sibona manje sinama technology are very advanced, njengabo artificial intelligence. Lama artificial intelligence, these things, they are forces of darkness. Bafuna ukucreate ama-titans abuye aphile nathi ama-titans, and bakhona abantu abanama-spirit of ama-titans already here. Abanye bama-influencer, abahlakaniphile, bavele ema-TV, bama-influencer, abanama-page, balandelwa abantu. They have a spirit of titans, yabona. Bangama-influencer, ba-creative, banama-abilities athile. They are titans, ama-spirits lawo abuya from other realms. Nkosi nibusise. So le cellular network econnecta ama-frequency wama-cellphone wonke emhlabeni, kune-satellite ele phezulu isebenza as a cellular network, iconnecta wonke amafoni emhlabeni. Nkosi nibusise. So le cellular network siyazi ukuthi isebenza njenge-communication system, ukuthi umuntu mawuthatha ifoni ukhona ukufonela umuntu ukhona ukumbhalela through idatha, i-message, nani nani, you see. But all these things ziconnecte ku-cellular network ethile noma ku-satellite system ethile. So le spirit lesu, le spirit Andromeda and other ancient spirit, they've connected na that cellular network. So wonke umuntu, I was told ukuthi wonke umuntu one-cellphone, i-cellphone bayisebenzisa njenge-monitoring device to monitor you, to monitor umcabango wakho, to monitor ama-preference akho. So as long as une-cellphone lapha emhlabeni, that spirit is connected to you. Omunye mhlawumbe uzangibuza ukuthi, "Mr uNkulunkulu, manje singenza njani to overpower this?" Let me tell you this. Inkosi nibusise. Angibekisele ngefoni. Ifoni ine brain wave, ine magnetic energy force i-cellphone. Le magnetic energy force ye-cellphone ilento enza ukuthi abantu bahlale efonini isikhathi eside. I was very surprised ukubona abantwana abanabo 8 months, they are interested ku-cellphone, intrigued. Nababona i-cellphone bayayijabulela, they can stare i-cellphone for some time. Kunento esuka lapha eyi-wave esuka kule phone ingene la ngqondweni nalomntwana. That's why lo muntu angahlala efonini for some time, kune-wave embambile. Le wave lekhathi i-connectile, even abantu, kukhona abantu abahlala efonini 4 hours, usuka abanjwe i-magnetic wave. Le wave mayimbambile, kune-connection between le phone, between lo muntu nale wave ephuma la fonini. Sometimes lento le i-manipulation. Akhona ama-spirits aba-transmitted lapho angena engqondweni yakho because of your cell phone nezinto oyisebenzisayo ku-cellphone. That's why kukhona abantu okutshela ukuthi ama-social media a-demonic. As much as ama-social media asisiza kokunye, such as bo-TikTok, Facebook, WhatsApp, nanani, zonke lezi zinto, but at the same time those things zine-magnetic energy ethile engakuconnecta ukuthi uhlale kulento for some time. And the more uhlala kulento for some time, the more ama-spirit, those spirit ayakhona ukukufunda i-preference yakho, ukuthi wena uthanda yini, ufisa ini, because the more uyibuke, uwabuka ama-cellphone nale Android system from the Andromeda world, uwabuke all these things, abo-Google, nani nani, lama-application, those application now bayakhona ukufunda i-preference yakho. Even Facebook, TikTok iyakhona ukufunda i-preference yakho. Once wasesha something, even i-YouTube, next time bakusuggestela lento because they've learned what you want. So ngaso sonke isikhathi ubabona abantu, noma umuntu mhlawumbe abuka i-TV, makabuka i-TV umuntu usuka connectile to ku-satellite. So there is a spirit that is transmitted from a TV to you. I'm telling you the truth, although ngeke usibone ngeso lenyama. I'm telling you the truth. Yazi, there was a child bekathanda ukubuka ifoni. uNkulunkulu wangibonisa lento, ngaba buhlungu emoyeni wami njengoba ibona amafoni abantu, cellphone now and then, cellphone. This thing is, there's a very strong demonic power that is operating, and that demonic power, le magnetic wave i-connecta from your forehead la ebunzini lakho, i-connect nale wave. That's why amanye amafoni uzowathola anama-camera la ngaphambili. Bayakuskena, bakuskena from a deeper world, because usathane into anganayo kahle, akanayo information ephelele ngabantu, akakhona ukufunda umqondo womuntu kakhulu. Amakholwa wena umvulele vele akhona ukukufunda, ubuka yonke into akhona ukukufunda, uyabona. But amakholwa thotha akakhona ukuwafunda. But through lokuthi abantu bahlale efonini, ba-explore all these things. Kune connection, the wave iya connected to your mind, and there are so many things that are happening even engqondweni yakho. Iyaguqulwa isimo sengqondo yakho during that time. Suddenly ulahlekelwa amandla okuthandaza, ulahlekelwa interest, ulahlekelwa i-potence yokufunda izwi, ulahlekelwa izinto ey'ningi. Instead uba nama-inspiration to conform to the system of the world. That's why abantu abaningi, they are influenced through i-media ukuthi bathande izwe. Into oyibonile lapho ufuna ukuyenza, ufuna ukufana nabani, ubona abantu baya kuma-vacation, baya kuphi, you want to do that, you want to dress like this, everything. There are forces operating behind that. Mangibona lesibonakaliso salo mntwana, ungamnika umntwana i-cellphone adlala i-game, simple game, udlala i-game efonini, but mangitshengiswa spiritual ukuthi as much as wena bowubona dlala i-game, but spiritually kusuka le screen kuvele esinye screen, ubuka abantu abenza ucansi, buka abantu abalalanako. Lo mntwana omncane is corrupted already. Lo mntwana lo zothi makakhula will not be interested in the things of God, never not be interested in preaching, nani. Makakhulile nje uzoba interested celebrities, world music, things of the world, because already they have connected to that child. So ba-installa i-Microsoft spiritual engqondweni yakho ukuthi acabange ngendlela ethile. So lama brain wave asola ya-connecta nabantu. Kunama, yabona manje kunama cellphone a-fashionable angenile, yes, but kunama monitoring device abawafake lapha spiritual to monitor all of us. Usathane ukuthi azokhona ukuconnecta nawo wonke umuzi, even nale spirit siyakhona ukutransmitta kiwo wonke umuzi because of i-cellphone, whether i-iPhone yini, that spirit connects. And the more we engage nezinto zezwe efonini, the more ba-installa i-system, a spiritual Microsoft, ukuthi ucabange ngenye indlela. Kungako iBhayibheli lithi the renewal of the mind. Philippians 2:5 lithi lo mqondo wakuKristu mawutholakale kini, that mind that was in Christ. Even ku 2 Corinthians 10:4, ufunde lapha kubo 6, likhuluma nge-renewal of the mind. That's why abantu babona abanye baba rebellious. You see, they are connected to a different wave. Angiqhubeke ngale spirit. So this spirit, that's why le wave iyababamba abantu abaningi. So this spirit is able to capture our mind. The day ku-unleashwa i-Antichrist, the day abantu funa bayo, noma kuthiwa i-666 yobhalwa physically, some people will accept it sublimely, so because i-capacity ne-power yabo izobe isingekho. Angikhulume nge-brain. I-brain is a physical organ nabayichaza ngokwe-science. Lento abathi brain inqondo ebonakalako, that is outer mind. But masikhuluma nge-mind, i-mind i-intangible, ayibonakali, is something that is inner. That's why kuthiwa ama-propensity of a soul, kunengqondo, kune-emotion, kune a will power. So if the spirit is able to connect to us from ama-brain wave noma ama-magnetic energy abuya from efonini, ukuthi is-interest, is-entice abantu, they are busy ngama-pornography, nani nani. Spiritual kune-Microsoft system that is installed la kuwe. Kunezinto zikaNkulunkulu ozothi noma ufuna ukuzenza ungeke ukhona ukuzenza. Kunezinto zikaNkulunkulu ezibalulekile ozoyithathela phansi. Kunezinto zikaSathane ozozibona ukuthi zi-wrong but ungakhona ukuziyeka because they've installed ingqondo ethile la kuwe spiritually, so like a Microsoft to control you. And le nto mangifundiswa ngayo bathi izosebenza njengama-nervous system. Izothi mayisuka engqondweni isebenza ngama-nervous system. Now mawubuka lento bathi yi-nervous system, i-nervous system isiza ini? Isiza amalungu omzimba wakho ukuthi aqhumane with each other inside and outside. Kusho ukuthi once they've captured your brain, waconnecta kule brain wave of this spirit, it goes to a nervous system. Ama-nervous system wakho a-regulate umzimba wakho. Kusho ukuthi automatically uyi-zombie ungazi wena ukuthi uyi-zombie. That's why today abantu abaningi who are so interested in these things ba-busy nge-content. Even today many people are busy with content and fashion. Even if they love God, they love the world because kunama-wave, they are being regulated. They are being controlled from a high level, from a high spiritual level. I'm telling the truth. And lama spirits lawa njoba zoba transmitted manje lamhlabeni, some of them, even ama titans, they are already here. Some of them, they are from underwater. They will be transmitted through ama wave, through technology, through i-artificial intelligence, lento abathi AI, i-AI. Bona ama robot akhuluma nani nani. Ngicabanga le robot ikhuluma kanjani lento le? There's a spiritual consciousness that is installed there. That robot noma ikhuluma, ikubuka emehlweni, iyakuscan, ikuread. You are scanned. That's why uma kulamanye amazwe angathi bo first world, angathi are more developed, kuyascanwa lapho. They can scan you. And uma umntwana kaNkulunkulu ufuna ube ne-covering, ngoba kuthiwa hlomani ikhanda. Manje uma ungasenasikhala, unganasigcoko sensindiso, Sathane can angafinyelela at any time. The more we introduce Antichrist, the more we introduce i-666, we will take, some of the people will take it bangazi futhi ukuthi they are in alliance with the 666. Ngiyabezwa manje bathi abantu, "Hey, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka ukuthi," but we must be very careful, be very careful of this technology, be very careful of these cell phones, spending more time ey'ntweni zasezweni, kuma-cellphone, kuma-social medias, spending more time. Ngelinye ilanga ngizoke ngikhulume ukuthi how lama-wave a-infiltrate kanjani imizwa. Kunabantu abanemizwa engekho cleanse. Ngeke ngaya kumthandazo ngiyo-cleanse imizwa. That's why abantu abaningi now they are competing, envious. Khumbula ivangeli lathini? Ivangeli lathi ey'nkathini zokugcina, ku 2 Timothy chapter 3, lathi enkathini zokugcina abantu bayozithanda bona. They'll be lovers of themselves. Bazoba abantu abathanda imali, bathanda izwe, begabisa. You see all these things, mawuthi uyayibuka, into that is fashioned, iyacreatewa lento. Abantu baya-inspire ukuthi bafike kulelo level ukuthi for them to be lovers of themselves, ukuthi bathande izwe, bayithande bona. You see, some of these things zisuka kuphi? From ku-media. Zisuka kuphi? From what we call ama-content. Siphusha ama-content. You seeing this, we are inspired by the same ideas, you see. Then abazi ukuthi i-Antichrist iphusha i-fulfillment ye-scripture, ukuthi abantu bafinyelele la kulezinga lokuthi bamphike uNkulunkulu, bangazi ukuthi they are rebellious before God. I'm telling you the truth. There was a I'll teach some other day ngomusa kaNkulunkulu how to cleanse our emotions, how to cleanse our feelings. There was a prayer engike ngake ngiyocleansa imizwa. uNkulunkulu angivezela ukuthi kungani ngathi yekela amanye ama-social medias, because kunama-wave athile lapha. The more we interact nalama social medias, the more kunama-wave angena la kuwe emzimbeni. And naw angena la kuwe emzimbeni, asebenza nge-nervous system, angena inside you, aze ayongena kuma-veins wakho, adala imizwa ethile even in your soul. That's why ukhanda abanye abantu kuma-social media, kuma-Facebook, they are living a fake life. Omunye umuntu aze acabanga ukuthi omunye umuntu uphila kahle. They are envious for one another, trying to impress the world, trying to impress one another. Abantu bane low self esteem because abanako ukuthi abakubone kunemizwa ethile that is being transmitted in your body. I had to go. Usathane can install such things to you ungazi wena. Yes, akakupossess, is fine, but kunama constellation la kuemzimbeni, kunama vibration. Makafuna nje ukwasummona, uyayivusa. That's why kunabantu khona ukuthi baxasuke bangazi baxasule yini. Abanye bafila empty, abanye they kune sense of void. Imphefumulo yabanye iyakhala, is yearning for the things of God. Inqondo zabantu ziguqukile, bazalwane. Abantu bathanda izwe, inhliziyo zabantu ziguqukile. So uKristu engikulethe lokhu. Ngizawuqhubeka ngemfundiso ngelinye ilanga. Mabakhona abantu abathi nginemibuzo, mhlawumbe ngichazanga kahle okunye, ngenzela ukuthi nabantu abanga-understand, abakhulile, abadala, bangadideki. That's why ngiyibeka ngale ndlela engiyibeka ngayo, ukuthi abantu bayizwe, egameni lenkosi uJesu. Siyabonga, bazalwane. uNkulunkulu abe nani. Amen.